Mbora nkobwate engima? Gose mbwate goikera gauchi igo? Sawa. Eh nimbwate. Nigo abanto nigo bakwa ekeondo komaga y'okoimoka mambia chuni kogenda emeremo yabo banyora omomura bw'emiaka ya gati kabere, nigo aumaime enchera atingire ebigoti, amaboko na amagoro nere nigo akire goika chingoma amanyinga aitegete buna ay'eng'ombe, na abanto bamoitete tibamanyiri. Nigo batebire, Ekegumbu keria kia nyanguru emebere ebere nigo yabegetwe ororo, aiga bwabe nemebere etato nigo yabegetwe ororo, oyo noyo ogatato. Bono abanto b'ensemo eye nigo bakumeti banto ki ab'amachinchani ki ayakare korenta emebere. Abana nigo babeire nobwoba bakogenda esukuru, amo nabang'ina bakogenda nonya nechiira bagotora echae. Abagendi nigo batebirie eserikari enyare kogenda magunkura na komanya mbanto ki aba bagoikerania egekorwa eke iga. Abagambi b'ensemo eye iga nsemo ya Nyakiogiro, naboigo na Iranda nigo baika ororo Nyaoso Charles, naboigo Enoku Nyakawa. Emeganda y'abanto nigo baika ororo na konyora omomura oyo. Egekabu nigo kiarenge ororo na mokobasora omoyio ne pliers nigo yarenge ororo. Bono tibamanyeti ng'a yarenge korwa na ng'a yarenge gochi. Nigo baragire ekiagera ng'a egento ekabira eke tikebasa konya gokorekana nanki nanki banyare koba omorembe. Omobere oye nigo orambererete insabu magega y'okoumama na goturusigwa ororo, korende magega y'okomomongera nigo nanyora amato aye nigo are ebichichine, naende nigo egotebekana ng'a nigo abutoretwe amato aye ase engencho y'oboibi na obokurumi, naboigo nabana bamwabo nabarabwo nigo baitetwe babere ase engencho y'oboibi, goika ise nigo aitetwe ase engencho y'obokurumi. Bono naende ekebakagerete ng'a nakiairerete omomura oyo ogotungorwa pi. Ekerambau tikiarure ase obotuki bwaye kiarigereirie omochie o Nyasae giachire namagoro aye abere. Isochire? Ng'ai?